Akamar, Achernar, Achird, Akrab, Akrux, Akubens, Adhafera, Adhara, Ain, Aladfar, Alamak, Alatfar, Alaraf, Albaldach, Albali, Albireo, Al-Shiba, Alcor, Alcione, Aldebaran, Alderamin, Aldhafera, Aldhanab, Aldhibah, Aldib, Alfawaris, Alfecca meridiana, Alfirk, Algedi, Algenib, Algieba, Algol, Algorab, Al-Hajot, Al-Hena, Al-Yot, Al-Kaid, Al-Kurud, Al-Kalbarai, Al-Kalurops, Al-Kafrach, Alkes, Al-Kurach, Al-Mach, Al-Minliar al-Asad, Al-Nair, Al-Nazl, Al-Nilam, Al-Nitak, Al-Niyat, Al-Nijat, Al-Fard, Al-Ficca, Al-Feraz, Al-Rai, Al-Rakis, Al-Rami, Al-Risha, Al-Rukabach, Al-Safi, Al-Shaukat, Al-Shain, Al-Shat, Al-Tair, Al-Tais, Al-Tarf, Al-Terf, Al-Talimain, Al-Udra, Al-Ula Australis, Al-Ula Borealis, Al-Waid, Alia, Al-Zir, Ancha, Angetenar, Anca, Antares, Arcturus, Arich, Arided, Arcab, Arcab prior, Arcab posterior, Arm, Arneb, Arrakis, Ascella, Asellus australis, Asellus borealis, Asellus primus, Asellus secundus, Asellus tertius, Ashlesha, Aschella, Aspidische, Asterion, Asterope, Atic, Atlas, Atria, Auva, Avior, Azalech, Azelfafage, Azza, Azimech, Azmidiske, Baham, Batenkaitos, Becrux, Beid, Bellatrix, Benetnash, Betelgeuse, Betria, Barani, Biham, Birhan Isat, Botein, Brachum, Bunda, Canopus, Capella, Caff, Castor, Cebarrai, Celeno, Ciara,